Pamiarsa, pamargin pembelajaran tatap muka utawi PTM sekolah ring Denpasar, ketahnyane sampun mamargi antar. Para siswa miwah yayah rena sampun maprakanti becik sareng sekolah, malarapan pabligbagan sane becik nglintangin wali kelas. Kepala SMKN 1 Denpasar Ketut Suparsa maosang samian anutin protokol kesehatan prokes tatkala ngawit saking jero. Siswa sane madue keluarga tur majeng siswa sane sungkan nenten kadadosang ngranjing sekolah. Kabaosang taler pamargin prokes 3M sampun mamargi becik ring sekolah, kadulurin antuk nureksain suhu tubuh, ngwangsuh tangan, ngangge masker sane patut, nyaga jarak sareng siswa lianan miwah ngwatesin siswa ring kelas wantah 50% tatkala nyarengin paplajahan. Punika matetujon antuk nambakin siswa mapupul rikalaning galah pangentosan sesi belajar. Pinaka angga penanggung jawab pelaksanaan pendidikan paiketan dane mapangapti, COVID-19 digelis matilar, mangda nenten kapanggih panincapan kasus terkonfirmasi positif malih. Paplajahan sekolah kaaptiang mamargi sakadi ketahnyane, sajeroning nincapang kualitas pembelajaran siswa sayan becik. Manut Suparsa, yadiastun paplajahan nenten mrasidaya nganggen metode PJJ, kakantenang pinih becik kalaksanayang antuk tatap muka. Napi malih SMK pinaka sekolah vokasi, janten madue pola pembelajaran kompetensi keahlian sane matutang praktek langsung mangda sida ngeniang asil belajar produktif indik keahlian keterampilan pinaka bekel lulusan ring genah pikaryan. Wantah malarapan nganggen pola PTM, sida nglimbakang kawagedan hands-on peserta didik pinaka prasarat kelulusan sane patut kajangkepin. Bali Post nguningayang.